Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi da'wati fid dharain amin. Wa bila qala hadatsana Ubaid bin Ismail qala hadatsana Abu Usama an Hisham an abihi an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat qala li dawuh marang ingsun dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula hadatsatu qaumiki lamun ta ora ana utawi anyare kaumira bil kufri kalawan kufur yakni mereka baru orang-orang yang mualaf lana qattu mengko yakti ngudari sapa ingsun yani ngrobah sapa ingsun albaita ing Baitullah tumalabanituhu nuli yakti bangun sapa ingsun ing Baitullah ala asasi Ibrahim ing atase pondasine Nabi Ibrahim alaihissalam fa inna Quraisyan maka satune bangsa Quraisy istaksarat iku kecendak ini kekurangan kecendak sapa bangsa Quraisy bina'u ing bangun Baitullah nalikane ana ing zaman jahiliyah wa ja'altu lan dadekna sapa ingsun lahu krana napa Baitullah khalafan ing napa ni ing kekeren ngoten. Ing lawang ngoten. Qala Abu Muawiyah hadatsana Hisham khalafan ing dalem buri yakni ngersakaken Kanjeng Nabi baban ing lawang. Mungkin dikersakaken kalau tidak menimbulkan fitnah Kanjeng Nabi ingin membangun Baitullah seperti semula yaitu diperlebar kiri kanan dan ke selatan itu nambahi jenenge kira-kira 50 cm. Dadi pas pondasi sing pinggir njaba gak pondasi sing jero. Kemudian pintunya diturunkan sehingga wong mlebu penak tidak harus menggunakan tangga kayak sekarang ini kan pakai tangga gitu. Jadi gak lawang ngarane ku jendela ning dhuwur. Dan dulu tembus. Jadi teko etan tembus sampai mengulon. Tembus ngulon ada pintunya juga. Terus yang pinggir kulon ditutup. Yang pinggir etan didhuwurno. Yang pinggir lor dikethokake. Terus dikai pager yang kita kenal dengan apa? Hijr Ismail. Memang ada perkembangan naik turunnya ya. Jadi dulu itu ketika Abdullah bin Zubair radhiyallahu taala anhu itu dimohon oleh orang-orang Syam agar hijrah ke Syam untuk meneruskan pemerintahan Bani Umayyah di Syam. Karena begitu Yazid mati, itu kan pukres kan, nggak ada penerusnya. Anak Yazid rupanya gak disenengi karo wong akeh. Walhasil Yazid meninggal itu penerusnya nggak ada. Ya. Sehingga vakum pemerintahan Islam Bani Umayyah itu vakum. Nah ketika masa vakum itu Abdullah bin Zubair berarti ponakannya Sayyidah Aisyah. Karena Abdullah bin Zubair itu putra daripada Sayyidah Asma, mbaknya Aisyah. Maka beliau memproklamirkan diri sebagai raja dan menjadikan Makkah sebagai ibu kota. Itu. Tidak di Madinah tapi di Makkah sebagai ibu kota zaman Khulafaur Rasyidin kan di Madinah kan ibu kotanya kan. Nah, ketika Sayyidina Abdullah bin Zubair disurati oleh orang-orang Syam agar pindah ke Syam, ke Damaskus untuk dilantik di sana,
Maka Abdullah bin Jubair ragu-ragu, iyakah mereka mau menerima aku, jangan-jangan aku ke sana, aku dibunuh kayak Sayyidina Husain yang katanya dipanggil mau dilantik menjadi raja, ternyata Husain malah dibunuh di mana? Di Karbala. Jadi Abdullah bin Jubair nggak mau berangkat ke negeri Syam. Sampai akhirnya setelah masa vakum beberapa waktu, maka muncul dari dinasti Bani Umayyah, yaitu Marwan bin Hakam, yang memproklamirkan diri sebagai raja, gantinya Yazid bin Muawiyah. Terus Marwan bin Hakam diganti sama anaknya yang bernama siapa? Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan ini ya mertuanya Umar Abdul Aziz. Karena Abdul Malik punya kakak yang bernama Abdul Aziz. Nah, Abdul Malik bin Marwan ini karena nggak mau ada dua pemerintahan, maka Abdullah bin Jubair harus tunduk kepada pemerintahan Syam, pemerintahan Damaskus. Tapi Abdullah bin Jubair nggak mau, tetap dia mempunyai kekuasaan sendiri, wilayah sendiri. Maka akhirnya Abdul Malik bin Marwan mengirimkan seorang panglima perang yang sangat sadis dan jahat, yaitu Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Dan Hajjaj dengan kekerasannya itu bisa menghancurkan pemerintahan Abdullah bin Jubair. Sahabat Abdullah bin Jubair ya. Bahkan Abdullah bin Jubair dibunuh sama Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Bahkan ketika Hajjaj menyerang Makkah itu sampai merobohkan karena melempari dengan menjanik, ngawur ya, dengan bom batu, sampai Ka'bah gempal lagi karena tembakan manjaniknya tentaranya Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Nah, setelah Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi itu menguasai Makkah dan banyak sahabat yang dibunuh oleh Hajjaj, pokok ono sahabat kok protes kepada Hajjaj, bunuh gitu sudah. Ya itulah fitnah mulai zaman dulu, ada fitnah dari birokrasi, dari rezim, walaupun rezim Islam. Ya. Akhirnya Ka'bah itu dibangun lagi. Gitu. Dan Ka'bah dibangun lagi semacam instruksinya Abdullah bin Marwan, ya Pak, Abdul Malik bin Marwan. Maka instruksinya Abdul Malik bin Marwan, Ka'bah dibangun lagi, dibangun kayak aslinya dulu. Jadi dibangun sesuai dengan fondasi Ibrahim dan Hijr Ismail, diperluas ke sana, ke utara sana. Allah. Tapi nggak tahu terus kemudian kok dibongkar lagi. Dibongkar lagi entah zaman pemerintahan siapa, dan dikembalikan kayak zaman pembangunan Kanjeng Nabi ketika di zaman jahiliyah. Dikecilkan lagi kayak zaman orang-orang Quraisy kekurangan dana itu. Di mana Kanjeng Nabi yang waktu itu yang diberi kehormatan mengangkat Hajar Aswad. Jadi begitu. Dan sampai sekarang begitu. Itu bangunan yang sudah yang keberapa Ka'bah itu. Wabila qala hadatsana Bayan ibnu Amr qala hadatsana Yazid qala hadatsana Jarir ibnu Hazim qala hadatsana Yazid ibnu Ruman an Urwah. Urwahnya adiknya Abdullah bin Jubair. An Aisyah radhiyallahu taala anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laha, iku dawuh sapa kanjeng Nabi lah marang Aisyah, ya Aisyah law anna qaumaki lamun ta ora ana setune kaum ira hadithu ahdin iku anyar mangsani bi jahiliyatin kelawan zaman jahiliyah la amartu monggo diperintah sapa ingsun bil baiti kelawan Baitullah fa udima monggo dirubuhna apa Baitullah fa adkhaltu fihi mongko nglebokna sapa ingsun fihi ing dalem Baitullah ma ing barang yani tembok ukhrija
kan tentokno apa ma minhu sangka Baitullah. Ini pondasinya masuk semuanya. Ya. Enggak ada sadarwannya. Wal zaktuhu lan nemplekno sapa ingsun hu ing Baitullah bil ardi ing bumi, yakni nemplek kaya-kaya gak ono apa wau sadarwani, nama sadarwani pelengsengan kira-kira 50 cm pelengsengan pondasi Ibrahim. Ya Allah, wajal tulan dadiana sapa ingsun lau krana Baitullah babane ing lawang loro, baban lawang siji syarkian bangsa wetan yang sekarang ada ini, wa baban lan lawang siji maneh gharbian ing dalem bangsa kulon tembus. Tembus dan nemplek lemah lawangi gak kok perlu ondo. Fabalagtu bihi maka numekaaken sapa ingsun bi kelawan lawang asasa Ibrahim ing pondasi Ibrahim. Fadalik maka ta mengkono mazkur iku alladzi perkara hamala kang desya apa alladzi ibnu Zubair ing ibnu Zubair radhiyallahu taala anhuma, yang Abdullah bin Zubair ketika menjadi raja di Mekah ala hadmihi ing atase ngrobohaken Baitullah. Qala Yazid tahu sapa Yazid bin Amr wa syahidtu lan naksani sapa ingsun ibnu Zubair ing Abdullah bin Zubair hina hadamahu nalikane ngrobohno sapa Abdullah bin Zubair hu ing Baitullah wa banau lan bangun sapa Abdullah bin Zubair ing Baitullah wa adkhala lan nglebokno sapa Abdullah bin Zubair fihi ing dalem Baitullah minal hijri saka hijri Ismail. Wa qad ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun asasa Ibrahim ing pondasi Ibrahim hijaratan ing watu ka asni matil ibili kaya pira-pira punuke unta, yakni watu yang apa yang apa wau watu yang apa munuk nggih, waktu yang munuk nggih. Jadi ngeten. Ternyata proyek Baitullah dibangun seperti semula. Nah, itu yang bangun adalah Sayyidina Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ketika beliau menjadi raja di Mekah. Diterangkan ini dibangun total kayak apa yang dikehendaki oleh kanjeng Nabi ketika Nabi Daud dan Aisyah. Jadi tembok Baitullah menghabiskan apa? Pondasi Ibrahim. Kemudian mumpung gitu. Kemudian hijri Ismail yang saya katakan kemarin itu dipotong kurang lebih 1 atau 2 meter itu ya. Itu di Pengalorno. Dan ternyata di sana ketika digali ada pondasi Ibrahim yang dilewati zaman jahiliyah itu. Dan pondasi Ibrahim itu kayak punuknya untuk ini metuntung untuk yang monok. Di situ Sayyidina Abdullah bin Zubair bangun memperlebar ke mana? Ke utara, ke hijri Ismail. Dan begitulah kemudian Hajjaj bin Yusuf nyerang Abdullah bin Zubair dan saya terangkan tadi manjaniknya tentaranya Hajjaj bin Yusuf sampai menggopelkan Ka'bah yang baru dibangun oleh Abdullah bin Zubair. Nah kemudian Hajjaj bin Yusuf ya dia mengkritik salah Abdullah bin Zubair bangun dirobah-robah gitu. Wong kan biasa kan nonton nyalahno wong sing ngarep sadurunge to. Bangun dirobah-robah. Zaman Kanjeng Nabi gak ngene bangunane. Maka Hajjaj bin Yusuf ketika merobohkan Ka'bah yang baru dibangun oleh Abdullah bin Zubair, terus Ka'bah dibangun lagi kayak sebelumnya. Kayak sebelumnya yaitu apa namanya? Pondasinya ketok yang kira-kira 50 cm, terus hijri Ismail dipotong lagi kayak sampai sekarang ini. Terus pintu Ka'bah didurno maneh. Jadi bangun ini dicampuri emosi politik juga. Terlebih bersalah. Itu merubah zamannya kanjeng Nabi. Dan Nabi
pernah dawan begitu, coba kaumku gak si anyar masuk Islam tak dandani Ka'bah itu. Nah, dawe Nabi yang melaksanakan Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair disalahkan sama Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Cuma Hajjaj diterangkan berkali-kali walaupun dia jahat di pol, dia punya peninggalan instruksi yang bagus, yaitu niti'i dan harokati Al-Quran. Qala Jarir, fakultu mongko matur sapa ingsun lahu marang sinten namine sinten wau Yazid nggih. Yazid bukan Yazid bin Muawiyah lho, Yazid Rawi lho ngene iki. Yazid gurunya Bayan ibn Amr. Fakultu mongko matur sapa ingsun Jarir. Aina lahu marang Yazid bin Ruman. Aina moduhu iku nanti utahe panggonane asas Ibrahim. Kala nanti pondasi ini pinggir ni pondasi jeneng juri Ismail. Kala dawuh sapa Yazid bin Ruman, urikahu al-an. Uri merono ing ingsun ka ing sira hu ing pondasi Ibrahim al-ana ing dalam saiki. Fadakhaltu maka manjing sapa ingsun sinten namine Jarir mahu sartane Yazid bin Ruman al-Hijr ing Hijr Ismail. Fa asyara maka isyara sapa Yazid bin Ruman ila makanin marang panggonan ya kira-kira berapa meter dari tembok yang dibangun baru oleh sahabat Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Faqala mangko dawuh sapa Yazid hahuna ning kene lho panggonane pondasi Ibrahim yang dulu pernah dibangun sama sahabat Abdullah bin Zubair. Qala Jarir fa hajartu dawuh sapa Jarir rawi guru murid Yazid fa hajartu mangko naksir sapa ingsun minal hijri sangka Hijr Ismail sitata adru'in ing 6 dira aw nahwa atau sepadane 6 dira. 6 dira berarti berang meter kan, dira setengah meter nggih kurang lebih, berarti 6 dira kurang lebih ya 3 meter lah, 3 meter yang dipotong ya enggak sedikit loh, kurang lebih kan kira-kira niku 6 dira. Kalau dira itu setengah meter ya 6 dira berarti kurang lebih 3 meter. Dia cukup banyak motongnya Ka'bah itu. Jadi sekali lagi karena itu kalau sampean sembahyang fardu di Hijr Ismail enggak sah. Soalnya sampean sembahyang nang jerone Ka'bah. Pada syarat sembahyang fardu harus mustaqbilal kiblah. Lain nang jero kan gak madhep nang jero. Cuma walaupun neng jero kan koyo neng jopo. Soalnya neng jopo ini tembok kan. Kalau sampean masuk betul ke Ka'bah, sampean sembahyang madhep nanti boleh, bang sunan lho nggih. Madhep ngalor ngidul ngetal ngunon boleh neng jero Ka'bah. Tapi lek sampean nang jero ne Hijr Ismail walaupun ku dianggap jero ne Ka'bah, ya ojo madhep ngetan, ya kudu madhep nang tembok lho nggih. Ya madhep ngungkur ati pentunge wong sampean. Oh iki jero Ka'bah iki madhep nang dia oleh. Ya masih iya lah tapi yo aja ngono rek. Wong kok seneng golek perkara gitu. Bab Fadil Haram. Wa qalihi ta'ala Allah ta'ala innama umirtu an a'budu rabbadil baldah. Innama umirtu angin pecine den perintah sapa ingsun an a'budu ing to nembah sapa ingsun rabbadil baldati ing pangerane iki negara. Alladzi kang harrama kang ngaramaken sapa alladzi pangeran ha ing hadil baldah wala kudu tetep kudu rob kudu alladzi pangeran kullu syai utai sakabeh suci-suci
Wa umirtu lan diperintah sapa ingsun an akuna ing ana sapa ingsun iku minal muslimin setengah saking wong Islam kabeh. Wa qalihi jalla dzikruh ma aku ngopati nutur Allah. Awalam numakkil lahum haraman aminah lan ana ta ora ngongangaken sapa ingsun Allah lahum marang kaum haraman ing tanah haram aminan kang aman yujba kanten tumekaake ilaihi marang tanah haram apa samaratu kulli syai pira-pira woh-wohane saben-saben suci-wici rizkon hale dadi rezeki min ladunna sangka ngarsa ingsun Gusti Allah. Jadi Mekah itu tanah gersang, tanah enggak ada apa-apanya kan. Tapi sampean golek buah-buahan opo nang Mekah mesti nemu nggih. Mesti nemu wong kabeh kirim nang Mekah nggih. Dan mesti payu apalagi sekarang. Umroh kan ontake. Biyen zaman kula niku umroh nggih. Paling musim umroh bulan Maulud musim umroh. Sing akeh nggih wong Iran zaman niku. Nek musim umroh nggih kula mantun ngaji maghrib durung adzan isya tawaf. Tiap saubengan ngambung Hajar Aswad iso. Saiki kebodo bentruk kula masih umroh bolak-balik gak sempat ngambung Hajar Aswad. Rebutan. Ono sing jual jasa, pinter. Tantretan yang akeh. Kula maca kok digedheki. Pak sampean kok enak maca ni talbiyah Pak. Berarti kan pondokan iso ngaji. Wis tare nyemaca raswa Pak. Nyaramon terai tolong 100 real. Jadi dua orang ini mengapit kita, diapit koyo-koyo Arab ngambung Hajar Aswad dhewe. Tapi dia enggak hanya ngapit kita. Kita silakan di tengah macam Hajar Aswad. Jual jasa. Iya wis apik. Ini. Dan sekarang Masya Allah ada orang-orang yang punya kebun di Taif itu nggak mau menjual hasil kebunnya kalau nggak ke Mekah karena memuliakan ayat ini. Seakan-akan nazar aku lihat dodol buah-buahan dari kebunku harus ke Mekah ini. Rizqan min ladunna hale dadi rezeki sangka ngarsane ingsun Allah. Walakinna aktsarum tetapi akeh kaum la ya'lamun nek ora ngerti sapa kaum. Wa bila qol hadatsan Ali bin Abdullah qol hadatsana Jarir ibn Abdul Hamid an Mansur an Mujahid an Tawus an Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma qol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma fatih Makkah indal lamtinani kebukae Makkah. Inna hadzal balad sadune iki negara haramahu iku ngaromake ing iki negara sapa Allah Gusti Allah. La yududu ora kana den cabut apa syaukuhu apa ya tandurani hadzal balad. Jadi tumbuh-tumbuhan, rumput-rumputan itu enggak boleh dicabut. Biar liar. Wala yunafaru lan ora kana diplayokno. Yen gak kana digusah. Apa saiduhu hayawan burane hadzal balad. Dadi nang kono niku dara akeh nggih. Jangan diganggu, digusah aja enggak boleh itu. Itu mergo binatang soid, binatang buron. Kalau sampai mengambil seekor burung dara dibelah sampean kena denda seekor kambing. Ono sing salah paham, Mekah kok akeh temen turune. Iya iki turunane sing jaga Kanjeng Nabi ning Gosur biyen. Ya mbok turunane mbok duduk, yang jelas doro itu di sana berkembang biak bebas, mereka gak ono sing ganggu karena kayaknya tinggal itu hayawan buron yang masih merajalela di Mekah. Kalau semacam kidang atau apa yang lain ya, gak tahu ketemu di Mekah.
Burung-burung yang lain dia kayaknya nggak kayak burung dara yang banyak itu. Wala yaltaqitu lan ora kena njupuk, ora kena nemu lukata tahu ing pira-pira barang temokane Makkah, barang temokane balad ilaman kejaba sapa wong arrafa kang ngumumna sapa man ing lukata. Jadi kalau kita menemukan barang temuan di selain tanah haram, kita kan boleh ngambil kan ya, ambil diumumkan di tempat-tempat yang penting, di pintu-pintu masjid. Dan sampai sekian hari kalau sing nemu ya oleh dipe. Bisa benar sing ngaku dan betul-betul dia yang punya ya tetap baru dikembalikan. Tapi kalau nemu temuan di tanah haram tidak boleh sama sekali. Tidak boleh diambil sama sekali. Kecuali kalau kamu niat ngumumno. Repot sekarang mau ngumumno di mana coba? Arab nyile miki tamir masjid. Yo dibentak. Dan saya kagum dengan speaker di Mekah Madinah itu. Mekah itu kira-kira lebarnya berapa lah? Berapa kilo masjid Mekah itu? Kok kau no ceritanya speaker bengung itu ya. Dan yang menarik speaker di sana itu semuanya orang itu merasa dekat dengan salon. Merasa dekat tapi gak cumpleng gitu loh. Manggon kono cedek, manggon kono cedek, manggon kono cedek. Gak cumpleng. Kalau kita kan cedek mie kan cumpleng nih. Sing ngono kadang kena bengung. Ono nek wis hadroh ngono masyaallah. Basin niku lho gak gederno kaca gak lega. Mas jo nemen-nemen apa Mas base Mas. Iku lho nang kaca geder nang jantung lek wong tuwek ya lara lho ngurungokno base. Apa alasane operator speaker? Anu yai lek mboten ngeten gak diundang malih kalau kali wong-wong jaren. Oh. Dadi lek base gak geder ngoten wedi lek gak diundang maneh. Babu taurisi duri Makkah wa baiha wa syira'iha wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana atarafna bi annana tarafna wa annana asrafna fatum alaina taubatan wastur lana al-awrati wa amira wa gfir li